Արեւմտահայերէն Վիկիպեդիա ստեղծելու գաղափարը առաջացաւ այն ժամանակ, երբ որ արեւմտահայերէնը յայտնուեց մեռնող լեզուների ցանկում որոշ երկրներում։ Գիտակցելով, որ Վիկիպեդիան հենց այն հարթակն է, որի միջոցով մենք կարող ենք պահպանել մեր լեզուն, մենք անցյալ տարուանից սկսեցինք որոշ աշխատանքներ տանել, բայց առանց, ուրեմն, գաղթօջախների ներգրավման հնարաւոր չէր։ Այս խմբակը ունի հսկայական աշխատանք, մենք որոշ վարժութիւններ ձեռք պիտի ձգենք, որպէսզի մենք նախ լաւ իւրացնենք եւ կարենանք մեր աշակերտներուն սորվեցնել եւ գլխաւոր նպատակին ծառայէ, այսինքն ունենանք արեւմտահայերէնի Վիկիպեդիա մը, որ ծառայէ յառաջիկայ բոլոր սերունդներուն, ամրապնդելու համար արեւմտահայերէնը։ Ես մաս կը կազմեմ այն խումբ մը ուսուցիչներուն, որոնք, ուրեմն, Հայաստան ժամանեցին, նպատակ ունենալով Ուիկիմեդիա արեւմտեան հայերէնի զարգացման։ Մենք գիտենք, որ արեւմտեան հայերէնով գրութիւններ չկան, եւ ասիկա առաջին քայլ մըն է եւ շատ-շատ կարեւոր, որպէսզի արեւմտահայերէնը իր կարեւոր տեղը ունենայ այդ աշխարհի մէջ։ Շնորհակալութիւն կը յայտնենք այն բոլոր անհատներուն, որոնք իրենց կարգին փորձեցին լաւապէս ծանօթացնել մեզի այս ծրագիրը։ Մենք ալ մեր կարգին յատուկ ճիգ պահանջուեցաւ մեզմէ, որպէսզի կարենանք քայլ պահել նորութիւններուն ու տիրապետած ըլլալով վերադառնանք մեր երկիրը։ Կարեւոր իրագործում մըն է, որ պէտք է արեւմտահայերէն խօսող գաղութներուն մէջ քաջալերուի, որպէսզի արեւմտահայերէնը մեր ներկայ դարուս մէջ քիչ մը աւելի եւս շարունակուի Սփիւռքի մէջ։ Չափազանց հետաքրքիր է մասնակցիլ Ուիկիպեդիա ծրագրին։ Շնորհակալութիւն Ուիկիմեդիա Արմենիային, որ հնարաւորութիւն տուաւ մեզի եւ խրախուսեց, որ այդ մասնակցութիւնը կատարենք մայրենի լեզուով։